Isaías 15, Un profesia kontra Moab. Un profesia tokante di Moab. Siguramente den un anochi Ar di Moab a keda destruí i ruiná. Siguramente den un anochi Kir di Moab a keda destruí i ruiná. Nan a subi bai na e tèmpel i na Dibon, na e lugánan haltu pa yora. Moab ta lamentá over di Nebo i Madeba. Tur hende su kabes ta pelon, i tur barba ta kitá. Den nan kayanan nan a faha nan mes ku paña di saku. Riba dak di nan kasnan i riba nan plenchinan tur hende ta lamentá i ta yora sin fin. Hesbon i Eliale tambe ta sklama, nan bos ta wòrdu tendí te na Yahaza. P'esei e hòmbernan armá di Moab ta grita yora, su alma ta tembla den dje. Mi kurason ta sklama pa Moab, su fugitivonan a yega te na Zoar i Egat-Selisia. Nan ta subi e subida di Luhit na yoramentu, siguramente riba kaminda di Horanam nan ta lansa gritu di angustia over di nan ruina, pasobra e awanan di Nimrim a keda desolá. Siguramente e yerba a seka, yerba ku a kaba di nanse a muri, no a keda nada ku ta bèrdè. P'esei e abundansia ku nan a atkirí i a warda, nan ta hiba over di e roi di Arabim. Pasobra e gritu di angustia a pasa tur rònt den e teritorio di Moab, su sklamashon ta yega te na Egleim, i su lamentashon te na Ber-Alim. Pasobra e awanan di Dimon ta yen di sanger, siguramente lo mi trese mas kalamidat riba Dimon, un leon riba e fugitivonan di Moab i riba e restante di e tera. Isaías 16, Manda e lamchi di karné pa e gobernante di e tera, for di Sela for di desierto, te na e seru di e yu muhé di Sion. E ora ei, manera paranan spantá pushá for di nèshi, asina e yu muhénan di Moab lo ta na vadonan di Arnon. Duna nos konseho, hasi un desishon, hasi bo sombra komo si fuera ta nochi na ora di mèrdia. Skonde esnan rechasá, no traishoná e fugitivo. Laga esnan rechasá di Moab biba serka bo. Sea pa nan un lugá pa skonde for di presensia di e destruidó. Pasobra e destruidó a yega na un fin. Destrukshon a terminá. Opresornan a disparsé kompletamente for di e tera. Den miserikòrdia un trono lo keda stablesí i den fieldat un hues lo sinta riba dje, den e tènt di David. Ademas, e lo buska huisio i lo ta purá pa hasi hustisia. Nos a tende di e orguyo di Moab, un orguyo masha grandi mes, nos a tende di su arogansia, orguyo i furia. Su gabamentu ta bashí. P'esei Moab lo lamentá, tur hende di Moab lo lamentá. Boso lo antohá pa e klòmpinan di rasenchi di Kir-Hareset, manera hende tur abatí, pasobra e kunukunan di Hesbon a seka, tambe e matanan di wendrùif di Sibma. E señornan di e nashonnan a trapa su tròshinan di wendrùif di mas mihó, kualnan un tempu a yega te na Yazer, i a plama bai den direkshon di desierto. Nan ramanan a plama i a yega te na laman. P'esei lo mi yora amargamente pa Yazer, pa e mata di wendrùif di Sibma, lo mi muha bo ku mi lágrimanan. O Hesbon i Aliale, pasobra e gritamentu a stòp pa motibu ku bo frutanan di somer i bo kosecha a faya, i alegria i goso ta kitá for di e kunuku fruktífero. Tampoko lo no tin grito di goso, ni grito di húbilo den e kunukunan di wendrùif. Ningun hende no ta trapa biña den e bakinan di pèrs wendrùif, pasobra mi a pone un fin na e gritunan. P'esei mi kurason ta lamentá manera un arpa pa Moab, i mi paden pa Kir-Haraset. Asina lo sosodé ku ora Moab presentá su mes, ora ku e kansa su kurpa riba su lugá haltu i bin na su santuario pa hasi orashon, e lo no prevalesé. Esaki ta e palabra ku señor a papia ántes tokante di Moab. Ma awor señor ta papia bisando, Denter di tres aña, manera un trahadó kontratá lo a konta esakinan, e gloria di Moab lo wòrdu despresiá huntu ku henter su gran poblashon, i su restante lo ta masha chikitu i débil.